إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дуьйцуш дара тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар. Вай элира, АллахӀ цхьаъ вар ду, массо а АллахӀ Дала вайна билгалдаьккхина гайтина долуш долу хӀуманашна тӀехь иза АллахӀ цхьаъ хилар, ша хилар тӀехь а, Ӏибадат шена дар тӀехь а, тӀаккха шен омраш тӀехь а, иштта шен цӀерашций, сифаташ тӀехь а. ХӀинца кхидӀа вай хьадуьйцу الإيمان بالله جل جلاله. Сийлахь волчу АллахӀ Деле ийман дилларах лаьцна хьадуьйцу вай. Ийман иза, Ӏеламнаха ма-аллара, шарӀан иза ду, هو النطق باللسان, маттаца алар, АллахӀ хьайн Дела ву аьлла. Аьлчи, шахӀадат дала ду ахь, أشهد أن لا إله إلا الله аьлла. Тешалла деш, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Иштта АллахӀ бен кхин Дела ца хилар хьакъ волуш шен хьукам леладан. Иштта АллахӀ бен кхин Дела ца хилар хӀума хьанал дан, хьарам дан йиш йолуш хьакъ волуш цхьа АллахӀ бен. Иштта дехар а, кхайкхар а айхьа дийриг ца хилар АллахӀе бен. Цунна тӀе а бен хьо тевжарг ца хилар. Иштта тешалла до ахьа хьайн маттаца, цо мел даийтинарг къобал дийр ду, цо хьарам динарг хьарам ду, хьанал дерг хьанал ду аьлла. Иза цу кепара النطق باللسان, маттаца алар ду, والاعتقاد بالقلب, дагца тешар ду, аьлчи хьан кхетам бу, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар аьлла, даг тӀехь, даг чохь, коьрта чохь. Хьан кхетам бу АллахӀ бен кхин Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Иза кхачаме дуй аьлча, иза кхачаме дац. Аьлчи ахь шахӀадат далийчи кхачаме дац, хьан даг чохь баккъала хьуна хууш хилчи кхачаме дац. Цхьаболчара олу, сан дог цӀена ду даг чохь, олий. Иза кхачаме дац. Цундела кхоалгӀаниг وعمل بالجوارح, меженашций Ӏамал яр. Аьлчи тӀаккха хуьлуш ву и, тӀаккха хуьлуш ду цуьнан ийман кхочуш, къобал а. Дуьххьалениг иза маттаца алар, дагца тешаш хилар, меженашций Ӏамал яр. Ша и ийман يزيد بالطاعة, АллахӀна муьтӀахь хилар тӀехь хьала а долу иза. АллахӀна муьтӀахь хилар хӀун ду? АллахӀа тӀедехкина долу фарзаш кхочушдар, суннаташ кхочушдар, иштта АллахӀ Дала ма де аьлларг Ӏаддитар, цунах генавалар. Хьо иштта и АллахӀна муьтӀахь хилар хӀун ду хьуна аьлча, цо де аьлларг дар, цуьнан фарзаш кхочушдар, цо ма де аьлларг дитар. Цу кепара и ийман хьала а долу, АллахӀе ахь диллина долу. وينقص بالمعصية, цунна Ӏеса хилар тӀехь и ийман охьа а долу. АллахӀна Ӏеса хилар муха хуьлу аьлча, цо тӀедехкина долу фарзаш кхочуш ца дар тӀехь а, я цо хьарам дина долу хӀуманаш дар тӀехь а. АллахӀ Дала тӀедиллинарг кхочушдеш вацахь, ма де аьлларг деш а валахь а, тӀаккха ийман охьа а долу. Амма цхьайолу метташкахь ийман ша дӀа а долу, нагахь санна цо деш долу хӀума далахь а, дин чуьра ара волуш долу хӀума. Муьлхха къа далахь, нагахь санна дин чуьра ара волуш долу, тӀаккха и стагга ша ийман ша дерриге дӀа а долу цуьнан, цо дина долу къа дин чуьра ара волуш долу къа далахь. Амма цо дина долу къа дин чуьра ара волуш дац, вуьшта хьарам хӀума далахь а, ийман охьадер ду цуьнан, цо дина долу къине хьаьжжина. АллахӀ Дала боху сурат Муддассир чохь: ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. ХӀокху меттехь вайн аятехь лууш дерг хӀун ду аьлча, жайна доьссинарш, уьш дог тешаме хилар хьамма, иштта ийман диллина болчеран ийман хьаладалар хьамма. ТӀаккха цо хӀун гойту? АллахӀ Дала, масала, аяташ дохкуьйту, и аяташ мел догӀу, уьш тӀе мел лоцу а ийман хьаладолу цуьнан. ТӀе ца лацахь, я къобал ца дахь, я царна муьтӀахь ца хилахь, охьа а долу цуьнан, я дӀадолу цуьнан. ХӀокху аято гойту стеган ийман тӀекхеташ хилар а, тӀекхеташ долу хӀума охьадолуш хуьлу тӀаккха. ТӀекхеташ йолу хӀума охьадолуш хуьлу. И тӀекхетар сацадахь а, я дичуьра, я кӀезиг дахь а. Кхечанхьа боху Дала иштта: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Баккъалла а болу ийман диллина болу нах уьш бу, боху АллахӀ Дала. Шайна АллахӀ Дела хьахийча, хьахавойла царна иза цӀе яьккхина, я цо хьарам динарг хьарам дина ду алар тӀехь, я тӀедиллинарг тӀедиллина ду алар тӀехь, я вуьшта Къуръан доьшийла, АллахӀан дош хозийла, башхо яц, муьлхха хӀума АллахӀера долуш шайна хезча, церан дегнаш кхерало АллахӀах, иштта ийман совнах долу церан. АллахӀах кхерар и бахьана хуьлу ийман совдалар. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀе ахь диллина долу ийман, шахӀадат далош, «Ашхаду ан ла илахӀа иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху» аьлла долу, и ахь диллина долу ийман хьалдолуш хилар гойту кхо. Ткъа хьалдолуш делахь и ийманна, охьа а долу иза, ахь и цхьаъ вина волу АллахӀ Дала бохург кхочушдарх терра хьала а долу иза, кхочуш ца дарх терра охьа а долу иза. Кхечанхьа боху Дала иштта: «ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما». ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, «وما زادهم إلا إيمانا وتسليما» боху Дала. Церан ийманна тӀе бен ма ца кхийтира, иштта уьш кхин муьтӀахь бен а ма ца хилира. ХӀокху аято гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ийман иза хьалдолуш хилара, ахь дика Ӏамал ярх терра, айхьа АллахӀе диллина долу. ТӀаккха иштта цо гойту, и ийман охьадолуш хилар а, айхьа хьайна АллахӀ Дала тӀейиллина йолу Ӏамал кӀезиг ярх терра, я хьарам дина долу хӀума дарх терра. Масала, АллахӀ Дала тӀедиллина хьуна ламаз. Амма ахь иза шен-шен хенахь деш ву хьо, амма суннаташ ца до ахь. Амма кхин цхьаъ ву, цо шен-шен хенахь ламаз до, суннаташ до цо. Цуьнан ийман, масала, хьайчул чӀогӀа ду. Амма кхоалгӀаниг ву, цо тахӀаджуд до, иштта кхидӀа а, цуьнан кхин чӀогӀа ду. Аьлча и Ӏамал чӀогӀа мел йо а, Ӏамал чӀогӀа мел йо а, цуьнан ийман хьалдолу. Суннаташ мел до, цуьнан ийман хьалдолу. Амма цо и мел ца до а, цуьнан охьа а долу, иштта Ӏеса ду хӀумаш цо мел до а, охьа а долу цуьнан иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان». Ийман иза дакъа ду 70, иштта кхидӀа а, я 60 а. Амма уггар чӀогӀа дакъа цу ийманан иза ду ла илахӀа иллаллахӀ алар. Аьлча и ла илахӀа иллаллахӀ доггах алара иза гуттар а лакхара тӀегӀан тӀехь ийман ду, кхидӀа айхьа цхьаъ вина АллахӀ Дела, цо де бохург ахь дадеш, ма де бохург ахь дуьтуш хилара. Оцу ийманан уггар лахарниг а иза некъахь йолу хӀума дӀаяккхар ду. Масала, нахана новкъа болу тӀулг, я бӀаъ, я кол, я иштта кхидӀа а, я ор далахь, я ор дӀадукъар, я нахе и ду алара. Иштта, والحياء, эхь хетар а, شعبة من الإيمان, ийманан цхьа дакъа ду. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна стаг эхь хеташ валахь, и эхь хетара иза хаза куц-кеп ду бусалба стегегахь догӀуш. Иза зудчуьнгахь хила ца Ӏаш, иза стегегахь а хила дезаш ду. Ша эхь иза цхьа жиммалчунах хьахийча, хӀокху хьадисо хьахадар бахьана долуша, АллахӀ Дала Къуръан чохь а дуьйцуш ду иза: «وجاءت إحداهما على استحياء», аьлла. Цаьршиннах цхьаъ йиира эхь хеташ аьлла. АллахӀ Дала эцу Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀейиъна йолу зуда хьастийра, цуьнан сифат, кхин дуккха сифаташ цуьнан хиллачехьа, эхь хеташ тӀейиира аьлла, и эхь хетар Дала билгалдаьккхира. Цо гойту эхь хеташ хилар, иза адамийн дика сифат хилар а, ийманан дакъа хилар а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала къаьсттина и сифат цу зудчунна билгалдаьккхина хилар бахьана долуш. Цундела хӀокхахь боху, эхь хеташ вуй, масала, цхьаъ. И билгало ю хӀокху хьадисехь, эхь хеташ валахь цхьаъ, цуьнгахь ийман хилар. Масала, вистхила эхь хеташ хуьлу, бӀаьрг ца хьоьжуш, я шена езарг еза ала, я ша аьтто боцуш, цхьана хӀумано хьийзош валахь ала эхь хеташ, еха, цуьнгахь ийман хилар гойту цо. Я, масала, кхин цхьаверг кхин чӀогӀа хуьлу эхь хеташ. Цхьа, масала, цхьа меттаза долу хӀума аьлча, я дича, ша дина санна эхь хеташ холчу хӀутту иза. Шегара даьлча санна, ша аьлча санна. Иза ийман дакъа хилар ду. И эхь хетар, муьлхха тӀегӀан тӀехь муьлхха дакъа делахь, иза ийман дакъа хилар ду. Иштта Абу ХӀурайрегара хьадеана хьадис ду: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Стаго зина дийр ма дац, ша зина дечу хенахь ийман диллина а волуш. Цо хӀун гойту аьлча: «كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمن». ХӀора ийман диллинарг бусалба ву, амма хӀора бусалбаниг ийман диллина вац. Цуьнан маьӀна тӀехь муха долу? Бусалба иза ла илаха иллаллахӀ аьлларг ву, амма кхидӀа цуьнан ийман хьал долу, я охьадолу, цо Ӏамал ярх тера, я ца ярх тера, я цо хьарам долу хӀуманаш дарх тера, я ца дарх тера. Масала, зина деш волу стаг хила йиш йолуш вац муъмин, амма муслим ву иза. Аьлча бусалба ву иза, делахь дуьззина ийман диллина иза, я лаккхара ийман долуш хила йиш йолуш вац. ХӀунда АллахӀ Дала хьарам дина долу дела зина. Ша зина дар хьарам дар совнаха АллахӀ Дала герга а ма гӀо боху цунна. «ولا تقربوا الزنا», боху. «إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا». Хьо герга а ма гӀойла зинана, хӀунда аьлча иза доккха къа ду хьуна, гӀо боьха неӀ бу хьуна, боху Дала. Аьлча АллахӀ Дала цу кепара сурат Исраъ чохьа цу зинан герга ваха а мага ца дина. Амма хӀокхо, масала, и бусалбачо зина дина, хила йиш йолуш вац и цу кепара вуьззина бусалба я вуьззина ийман диллина. Маца вахана ялсамане ма гӀур ву и, ша коьртаниг цо и хьанал ду ца аьлчхьана, делахь муъмин стаг хир вац иза. И ду кхузахь лууш дерг. ХӀора и муъмин стаг муслим ву, амма хӀора муслим муъмин вац. КхидӀа боху элчано тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن». Я молчо къаьркъа а мер дац, я муьлхха вахош хӀума. Таханлерчу дийнахь бес-бесара кепа-кепарш ю уьш, кхоллуш, тухуш, юуш, узуш. Хьалха-м цхьа молуш дерг бен, масала, ца хилла иза. ХӀинца дукха ю уьш. Уьш шаьрга цхьана тӀегӀан тӀехь ю, цо и вахош валахь. Хьекъал дӀаоьцуш далахь цо. Уьш шаьрга цхьа маьӀна долуш ю. Шаьрга цхьатера хьарам ю. Ткъа элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? И вахош йолу хӀума мер ма яц молчо, ша муъмин волуш. Аьлча ийман диллина волу стаг хила йиш йолуш вац вахош хӀума юуш. И иштта валахь бусалба-м хир ву иза, амма вуьззина ийман диллина хир вац иза. Цу кепара хӀокху хьадисо юха хӀун гойту аьлча вайна, ийман хьал долуш хилар, охьа долуш хилар. Цо шахӀадат далийнехь иза бусалба хили, кхидӀа ша хьалха лелийна долу хьарам хӀуманаш Ӏаддитарх тера ийман хьала а дер ду цуьнан, ша хьалха ца йина йолу дика Ӏамал ярх тера ийман хьала а дер ду цуьнан. Амма ша хьалха лелийна долу вон хӀуманаш цо Ӏад ца дитахь, ийман хьала дер дац цуьнан. И ду цигахь цуьнан лууш дерг. «ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن», боху кхидӀа. Я лачкъочо лачкъор ма яц ша муъмин волуш. Юха а цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьарам дина ду: «السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا». ХӀума лачкъийна волу стаг а, зуда а, цаьршиннан куьг даккхийла, цаьршинна дина долу хӀуманна бахьана долуш чӀир йоькхуш, бекхам беш боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала шен хьукмаца хӀума лачкъо хьарам дина, мегаш дац иза. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, и лачкъаяр ийман охьадалар ду, и ца лачкъаяр ийман хьаладалар ду. Цу кепара хӀума лачкъош волу стаг хила йиш йолуш ца хилар гойту цо муъмин, амма муслим-м хир ву иза. Дуьззина ийман долуш хир вац иза, делахь бусалба-м хир ву иза, хьанал ду цо и ца аьлчхьана. Цу кепара хӀокху меттехь вайна хӀун гучудолу аьлча, ийман АллахӀе диллина долу, иза хьала долу, иза охьа долу. Хьал долу ийман АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь а, цо хьарам дина долу хӀуманаш Ӏаддитар тӀехь а. Иштта ийман охьа а долу, АллахӀан Ӏеса хилар тӀехь а, цо тӀедехкина долу фарзаш кхочуш ца дар тӀехь а. Ийман дӀадолуш хуьлу иштта. Ийман дӀадолуш долу агӀонаш уьш ю, нагахь санна цо дина долу къа дин чуьра ара волуш далахь. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.